Бзиара жәбааит зегьы, иҭабуп иахьа абра аамҭа алхны шәахьеизаз. Ҳарҭ адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс аусзуҩцәа ҳауп. Абас еиҿаҳкаауеит апроектқәа ашкол хәыҷқәа рзы. Апроект иахьӡуп «Раԥхьатәи ацхыраара». Дҳавагылоуп, дҳацхраауеит ушьҭа акыраамҭа иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистр аусзуҩ, фельдшер Индира Мчԥҳа. Абри џьара ак ҟалама, авариак ҟалама, аӡә дкаҳама, былрак ҟалама, раԥхьатәи абригада ирыцны инеиуа руаӡәк Индира лоуп. Ишәалҳәоит, уԥсы маҷхо иҟарҵаша, иҟоуҵаша, џьара унапы ԥуҟьома, ушьапы ԥуҵәама, иҟоуҵо зегьы абас иааркьаҿны ишәалҳәоит, шәаргьы ижәдыруа шәҳәоит, ишыжәдыруа иашамзаргьы ишәыҵалҳәоит, ииашазаргьы ахәшьара бзиа шәылҭоит. Иахьа ҳашкол иаҭааит адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс. Ҳахәыҷқәа иддырбон раԥхьатәи ацхыраара шымҩаԥырго. Уи аҩыза аус даара ахәыҷқәа рзыҳәан раԥхьаҟа ирыхәаша, ирдырраша усоуп, даараӡа ҳгәы иахәеит ҳара ашкол аҿы абри аҩыза адкылара ахы ҟаҳҵаз, ихаҳҭааз азыҳәан даараӡа ҳгәы иахәеит, ахәыҷқәагьы даара ргәы иргәаԥхеит, аинтерес рыман, аинтерес ду ала иазааит абри аҩыза аус. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абри аҩыза апрограмма еиҿызкааз, ҳашкол аҟны иахьаҭааз. Ҳара иахьа иаҳҭааит ҳашкол аҟны аԥсуа абаза аконгресс алахәылацәа. Ҳара иаҳдырбеит ара иахьа актәи ацхыраара ишымҩаԥырго. Сара ари даара аинтерес аҵаны сылзыӡырҩуан, даара исымбац исаҳаз избеит. Ари сара аԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, исзымдырыз ахьыздырра азыҳәан. Ҳара иахьа иаҳдырбон рнапы зҿарҳәоз, ма иԥсы анеилахәалакгьы иԥсы ушицхраауа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ари аҩыза атренинг хымҩаԥыргаз.